Oh, api pun mapuh pulok doh. Jenoh hari ni ore be sejik lewak ni. Kepi ka sejik mapuh. Oh, api pun mapuh sokmo. Kito ni ambik semaye siak doh, pakai kano siak doh, duk tunggu nasi nok semaye. Api pun tuko saning yo duk nyalo lulu, gi ambik semaye seta yo mapuh pulok doh. Bekali kayu ni malak ke, basoh ke, geno tok tahu lah. Ah, tu baru bunyi be. Nah, nok gi semaye asa seta. Gi mano Haifa ni? Ore be asa ni, gi be semaye asa. Oh, duk sini Haifa. Hei, ore be nu, gi be semaye asa nu. Oh, nati lulu ni duk gosok keladi ni lah. Keladi pun. Lah, yo tok hira lagi mu ni deh. Yo kato ore be nu be semaye asa. Duk gosok daun keladi dulu seta ni, Mek. Keladi ni kebuk sajo. Keladi maha, dio keno gosok lah baru hargo maha. Tok gosok kebuk kok. Ah, Haifa. Mu ni caro duk gosok daun keladi tu deh. Ore be tadi tu, be maye asa tu. Ko duk gosok keladi ke ku singgah wak ko poso training ke. Nati lu gak Allah. Mu ni dio ya gapo nati, buah nati tu doh somo. Mano bagi ku nok. Tak leh nok singgah, tak leh nok make keladi ni ni. Ni, be ore suruh gi maye, gi maye nu gi. Nok gi doh, nok gi doh. Lu bekok doh. Oh, nok wi kan murih somo. Baik, hai. Bekok doh, yo ku bunyi komo lek. Pah mek semaye dok gi asa? Dok lagi yo, dok alik duk pere ngan mung. Sakni bunyi nok semaye tunggu ore be. Tu kok tok semaye lagi. Oh, ore baru be sakni yo. Aku nok tunggu nati ke komak doh baru nok semaye. Tunggu komak pulok. Wak gapo mek weh? Ni nok siro pise ni, siro pise ni. Hei mek, male ni piyo hek ime teraweh? Lah, duk tanyo mek. Mek pun tok tahu. Dio takdok duk gi lagi sekat poso ni. 3 hari mareng tu toh, ore gi semaye. Tok pake mano lah, mari jadi ime teraweh. Soro sedak. Ore tu tu masuk qiraat yang keduo tu, pakat tok semaye, duk ita tok pake. Jelah tabe. Oh, kalu gitu, mu duk gi sejik, buke duk gi wak ibadat. Mu duk gi ngitak ke jate. Baik mu tok soh duk gi lah, mu duk rumoh lah sene. Po, reti nopo, tok baik mu duk ngitak ke jate maye tu. Soro yo sedak kito nok tengok, pah tu gak galik sapa gak sudoh wite nu. Takdok doh keno galik tengok ore lah. Pah tok tahu lah male ni tu piyo tu tu jadi ime teraweh. Kalu tok pake nok gi, kalu dek itu ime kapong kok tok soh gi lah. Oh, lagu tu. Ime mano-mano pun keno gi belako, maye. Hei mek, mek tahu dok? Rokiyoh lah. Rokiyoh adik Fatimoh tu tu. Apo geno ngan dio nyo? Mu duk susoh geno. Yo jua bubo sebeloh pete ke, bubo cendo caco gini. Pah tu tu, demo duk royak kato keno hok basi wek tu tu. Banyok ore doh lah duk keno hok basi yo duk jua tu. Hei, Mek Fa, mung ni hari-hari keno caro hok ore deh. Mung tu poso, kuruh bih lah poso mung. Ingat tu tok baik caro hok ore tu. Padu duk caro duk yahak sungguh. Mugo demo duk tutup kiyoh gege. Hei, belah lah ore duk tutup sa kito tu. Denga di lingo senyak muluk. Kito poso, duk caro hok ore. Baik mu tok soh duk poso, kalu mu duk caro hok ore gitu. Apo namo mu ni? Tok leh nok royak? Tok leh royak belako, leh poso denga sajo, ado royak ko ore. Oh, tok geti mu ni. Ke mu tok poso? Poso eh. Pah yo tu mak ado rumoh tu ke? Oh, pado-pado lagi gi tulung basuh pingge kak aku ni sungguh pado duk caro hok ore. Oh, ado dapek doh. Pingge duk mano nyo? Ado pak basuh tu. Ni nok royak sikik tok leh, kato caro lalu doh. Kecuk habih lah, tange ore duk basuh pingge tengok ni. Keno salai kecuk. Bagus. Sudoh doh mu basuh pingge, Fa? Sudoh doh. Kecuk habih doh tange ore. Alah, kecuk tange tak apo lah, sedio doh, retino. Yo keno kecuk lah tange mugo basuh pingge. Saat ni duk basuh pingge tu. Deh, patut jengok gi tengok hadak ko rumoh Wani ke. Yo duk make akok depe rumoh mek o. Alah, takut yo tok leh poso eh. Mung ni kok susoh belako lah. Tok leh poso geno. Duk make depe rumoh. Pah tu tu gok, muto kereto lalu, dio piyo lalu gok dio nak ore tengok. Pah tu mulo ore kecek eh. Hei, ikut dio lah, dio nak make dak ko tembok ke, dak ko belake ke, mungkin tok leh poso. Mung ni kan duk susoh sungguh lah kalu hak ore kok. Pan. La ilaha illallah. Piseh aku wak siro tu. Mung wak pitu upoh deh. Kutik. Tak ado gamok kutik. Tengok. Lagi kan kutik ke pisah kutik. Tak sedar awak lah. Senah, mek. Mula dah. Dah cara hak ore ya, kutik-kutik basuh dah. Pagi jumpa kain kat aku tu. Piseh ni depo duk tok di jula birai ni gok dio pege gok jatuh gok. Kalu ore tok bulah ya dio jatuh. Aku wak gapo-gapo tok keno sokmo. Ge. Mapo pulo ado api? Hei, tok cekak weh, mahe ngak api kayuk pi basoh. Kebuk air tak dio ado gelegok lagi lah ni. Mek, ore jemur doh baju. Pah tu tu napok nok uje pulok ke? Pak ore basuh baju. Ha, mu tak ado gamok deh. Hok dok uje doh gi basuh pulok doh. Kalu kito ikek lah tok teduh. Hei, Mek. Bini muloh Tok Ime hok dulu ke? Tok belaki lagi yo deh. Hei, mung ni deh. Caro hok ore sokmo lah mung ni. Kok dio lah nok belaki tok se belaki pun. Hari-hari kau hok ore yo mung ni. Tak ado caro nok royak eh. Tak ado keno nok royak lah. Noh, gilo hok nyo mudo tu. Keno wak air wak buko poso. Nyo mudo. Deh, aku royak gapo-gapo ko duk gilo tengok. Ore tino nok naik geno nyo mudo. Alah, ore tino betapa dio nyo tak ado tinggi. Tok se nak nyo, sok nak nyo. Tok se pulok doh. Tapi yo nak naik. Beruk. Tak ado apo-apo. Pas suruh piyo naik eh. Mung lah Mek Fa, gi naik no. Pah keno gini. Lah. Ilah. Oh, mecok selalu lah dek suruh mugo kok. Suruh aku naik nyo. Sabik ku tak leh nok belaki. Mugo mek ku dok suruh naik nyo. Sapo dio nok masuk ngitok? Ku buke dok beruk. Nyo pun tinggi. Aduh, naik tak leh weh. Mano hok mudo, napok tuo sajo tu. Tarok weh. Mano hok mudo? Abe. Tengok ni. Mek suruh naik nyo ke. Nuluh habih lenge ore. Betih-betih pun jadi naik kelang doh be o. Ore tok se duduk di rumoh. Mek ore wahi nyuruh. Suruh wak belako, wak go tu, wak go ni. Abe bok lari ore po. Bok lari lah, bok lari gi mano? Ore malah duduk di rumoh. Bok lari. Mek Fa, mu mai duk ngeceh sini deh. Aku duk cari tadi lah, suruh igah ye nak wak sup. Oh, igah ye pulok doh. Mai duk ngeceh sini, mung ni tak reti poso ni, mu tahu dok poso. Pas suruh ore igah ye tak ado kamu. Eh, mai, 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 kelek igah ye, mai, mai, mai. Eh, poso, poso, po mai duk ngeceh. Be tunggu be deh. Tagih ore mari, tagih be, igah ye, tagih mari, tagih be duk situ tau.